lai. Sabalun baparjanjian tibo bakeh Inyiak Indo, manyambah kito kapado Allah, salawat kapado Nabi, parjanjian tibo bakeh Inyiak Indo. Parjanjian tibo bakeh Inyiak Indo, panjang bakarik singkek bakaco, singkek tibo nan bakeh Inyiak Indo. Ka singkek nan di ambo bakeh Inyiak Indo, magak di saminang ko, pihak kapado urang tuo kito, mungkin ndak dapek jayie, malah ndak dapek tagak. Ko jo jangko lah sampai, cupak jo gantang lah panuah, gantang panuah, gantang cukuik, mangkonyo datang manjapuik, nan mananam datang mamubuik. Ndak dapek sarumpang padi, batang di barak baraku, ndak dapek kandak ati, kandak Allah nan baraku, bapulang lah baliau ka rahmatullah. Mangko badirilah nan jo bapak, garik kabeh padudusan, sarato pihak urang barabok, mantan ka tanah malambang, baruntuik marayo ka tampek nan tinggi. Sakarang kini ko, balayan urang tiok manantang pulau, bajalan urang tiok manantang barateh. Cuma parundiang tibo kini ko, kini ko. Dek jalan ko, medan ko duo tarancang, nan partamo medan Mapanjang, kaduo medan Mamanjang. Baa di nan sampai lalu sampai sorik, dikatai namo kami sadang bakajo pokok nan baok. Dunsanak nan sampai lalu sampai sorik dari medan nan Mapanjang ka medan nan Mamanjang. Nan kaduo no tantang jo almarhum urang tuo Kuto Babuni, Tungku Lamo Iduik dan Batai, jo bajalan manjak batuo. Kok lai talantak kato nan singguang nan naiak, nan ka mambere baliau untuak manamui Allah Taala. Ateh namo ahli waris, nan mamintakan rila jo maaf ka bakeh kaum muslimin dan muslimat. Nan katigo no, Inyiak Indo, di ateh namo kami ahli waris ka bakeh nan basamo, mamintakan doa sapatah, bakaua kami urang karamat, mamintak kami karudiah. Sakian buah panjang tigo kini. Sampai, Inyiak. Alah, Inyiak. Manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiang Inyiak jo nan ambo kumbalian. Nan ka jadi buah parundiang di Inyiak bakeh ambo kini tu, panjang bakarek singkek, pakai suruah singkek. Ka singkek nyo kini tu tantangan di urang tuo kito kini tu, kini tu lamo iduik banyak. Di antaro urang tuo kito kini tu. Oh, panjang palapah singkek dari lido, panjang langkah singkek tapinto. Ndak dapek sukatan padi, batuang malah ambiak ka palaku. Ndak dapek kandak ati, kandak Allah nan balaku. Mangko bapulanglah baliau ka rahmatullah. Mangko baimpunlah anak bapak, karik kagi apan Islam, biarek ka urang baragok, sarato biliak nan dalam bukik nan taguah. Iyolah. Badarah saitu mantang ka tanah nan lambang, ka rumpuik nan layua, ka alam nan suci, kok lah sanyo kok balayia nan ampia sampai marantang bateh. Bajalan ampia rantang pulau. Iyo. Pun baa tu no lai nan kini di dek jalan ko duo tarantang. Nan partamo medan Bapaneh, nan kaduo medan Malinduang. Iyo. Baa di silang bapaka karajo nan pokok, nan mambaokan satampuah lalu suik-suik sarato nan siak nan batigo ka dari medan Bapaneh ka medan nan Malinduang. Iyo. Nan kaduo nan kini tu di tantang di urang tuo kito nan lamo dulu kini tu, lamo iduik banyak di salasai, jauah bajalan banyak basuo. Nan lain nan tarantak ka naiak, tasingguang ka turun. Nan mambarian baliau ka manuju kampuang akiraik, silang baka karajo pokok, nan mintak rila jo maaf. Nan katigo no, di mamintak ka nan mulia bakaua nan karamaik, nak mintakkan doa nan sapatah, kan baitu bana lalu nan, Nyiak? Sinan bana di kono, Nyiak. Bana, Nyiak? Sapanjang parundiang Nyiak nan taranta bakeh ambo kini tu lah di adaik nan pakai di cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, dek urang sapuluah sarato dunsanak lai hadir. Ambo bolok kato baiyo bana mupakaik, lai dalam adaik kato nan baitu, Nyiak. Sampai Nyiak. Bakatolah, Nyiak. Sapanjang parundiang ambo nan ka tangah, ambo nan bakeh Nyiak, banyu Nyiak, sajo indak kajalan sajo indak. Bukanlah di adaik nan pakai, nan cupak nan baisi. Tapi sungguah pun itu dibawo jo basamo, kato surang manjadi kato surang karuan, karano urang siak, karano urang satu, ado urang kiri, tigo. Bawo kato ambo yang bakat, cari benang jo bayo, mananti ambo sakali dalam adaik ekonomi itu, nan tu lah dua ribu. Urang mana di bawah ni, ya? Urang yang dulu kini, dia baik, nanti kata nan ini, dia baik, kata nanti, anak yang atau si, yang siak. Bawolah kato yang bakat, dia mananti ambo juga. Ambo yang bakat, ini nanti sabah. Sakiro-kiro. Ah, ya, Sati. Apa hari ni, besok ni? Abah iyo, sabanta, Nyiak. Mari sakali mah, Nyiak. Alah, tu nak Indo. Aman, Nyiak. Apa? Manyambah kito pado Allah, basalawat pado Nabi, buah parundiang tibo bakeh Nyiak. Lalu, Nyiak. Nan ka jadi buah parundiang ambo bakeh Nyiak dulu, panjang bakarek singkek, bakarek singkek. Singkek nan kini tu, magai di parundiang di silang peka karajo pokok bakeh, ka bakeh diri ambo, ka diri ambo sakedar kato nan bajawek, lai urang batambuik. Dan kabari nan Nyiak bajapiah ka bakeh Nyiak. Sampai, Nyiak. Salah, Nyiak. Manyambah kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiang kumbali ka Nyiak. Apo iyo? Nan ka jadi buah parundiang di Nyiak ka bakeh ambo, panjang bakarek singkek, pakai macam singkek jo kumbali tu. Ya, singkek ni. Singkek tu di Nyiak mantang ka ambo kini ko, magai, dek laki bolo buah bulak jo anu, buah parundiang dari siang, dari siang, maka karajo nan pokok tibo no ka bakeh Nyiak. Kok di Nyiak sakadar kato lo jo. sakadar dayuang laut tangki. Cuma supayo lantak nak sararam, indak nak sayun, ka buah barino, bantuak nak bayia, tagak baramuah, jo ambo mah, dulu Inyiak. Nan ma tibo Inyiak? Yo, ma Inyiak. Ai. Sapanjang buah parundiangan Inyiak nan talantak ka bakeh ambo, alah di adat nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Tapi siko pun mananti, dek karano urang sapuluah sarato dunsanak dari sadari duduak, di bawah parundiangan Inyiak jo pakai, ambo carian nan ka buah barino, lai dalam adaik kantuang pusako, kato di bawah pakai Inyiak. Bolah kato pakai adaik lamo pusako usang liko Inyiak. Ambo punyo pakai inyo mananti di Sabah. Di kiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamaik pulang urang tuo kito, Karamatullah. Rasonyo kok balahianyo lah bajalan lintang pulau, kok bajalanan lampiang lintang batu. Cuma, di bisiak nan kadangaran, di imbau nan kalampauan, Inyiak, ahli waris mamohon kapado kito nan hadir, yang namonyo lamo dek urang tuo kito, lamo iduik banyak dirasai, jauah bajalan banyak basuo, kok lai nan tasingguang ka naiak, talantak ka turun, nan ka mambariak baliau manuju kampuang akhirat. Kami, ateh namo silang pangka karajo nan bapokok, mamintakan rila dengan maaf ka bakeh kaum muslimin dan muslimat nan hadir di sini ka Medan pado hari kini ko. Dek utang babilang janjang, dek utang ko babilang janjang. Inyiak. Utang babilang janjang, bapan Utang ko babilang janjang, bapan ko babilang kapalo. Abah di kito nan basamo. Basamo-samo. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan maaf nan kito barikan sampailah ka langik nagari tujuh. Bagi keluarga nan ditinggalkan, dapek ketabahan, dan bagi kito basamo manjadi pelajaran dan iktibar kito basamo. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Kok di indo parundiangan kumbali. Apo inyo? Yo, ma Inyiak. Lai. Di nan tabanta ko parundiangan Inyiak di ambo bao kato jo pakai bana bacari jo baiyo ka bakeh urang sapuluah sarato dunsanak di Sandika Medan. Lah dapek bana nan tapai, paham nan saukua di urang sadari taranta ka bakeh ambo, di ambo mantah sampai ka Inyiak. Alah, taranta. Taranta no di ambo ka Inyiak kini ko. Kok bisiak no lah kadangaran, kok imbau no kalampauan. Manimbak lampih pado nan tu, kok ado tutuak tambah no, bapambarian di indo tantang itu, baa nan taukua tajangkauan indo no kami sabalah siko maamba gadang manjuang tinggi, buah bari dalam sapuluah banyak. Sampai Inyiak. Alah. Dari sabanta ko buah parundiangan ambo, Inyiak bolo kato baiyo bana bapakai ka bakeh urang sapuluah sarato dunsanak Sandika Medan. Ruponyo lah dapek pulo bana sapai paham saukua di baliau mantah bakeh Inyiak, Inyiak mantah sampai bakeh ambo. Kanta no kini lo di tantangan di Kok bisiak no samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Kok lai nan tukuak tambah no, picik panyik di bakeh ambo. Inyiak sulah sinan mamba gadang manjuang tinggi, kan baitu bana lalu Inyiak. Sinan juo Inyiak. Banyak, dek ujan ko bapuun paneh barasa, tu ambo ka baliau ka sa Inyiak. Ujan bapuun paneh barasa, nyindo boleh ka sa nan pernah kito. Di bali paranjian. Di, Inyiak Panjang. Lai, Indo. Parundiangan kumbali. Ka tangah, Indo. Dari sabanta ko buah parundiangan Inyiak lah ambo bolo kato baiyo bana bapakai ka bakeh urang sapuluah sarato dunsanak di Sandika Medan. Iyo. Ruponyo lah dapek pulo bana sapai paham saukua di baliau mantah bakeh ambo, di ambo mantah sampai ka bakeh Inyiak. Iyo, pintar, Indo. Kanta no kini tu nan rasono nan partamo no di tantangan di medan bapaneh di kini tu rasono cupak tatagak besi lagi takambang baturun Inyiak. Nan kaduo no kok bisiak tu lah samo kadangaran. Ditantang rila jo maaf kok bisiak tu lah samo kadangaran. Imbau lah samo kalampauan. Nan katigo no ditantangan di doa nan sapatah. Tibo di kapalo bajujuang, dek tibo di bahu bapikua, tibo di kapalo bajujuang. Insya Allah, jaweknyo Inyiak. Sampai Inyiak tu? Masalah Inyiak. Dari sabanta ko, buah parundiangan ambo taranta bakeh Indo, di Indo, ambo kato sapakat, kami dulu, kato sapakat. Diliang. Ka bakeh urang sapuluah, sapuluah, urang pihak nan duo tigo. Nan dari itu lah buliah iyo ka pambuluah, lah buliah ka karibo, buliah ka sapakat urang tu itu mantah bakeh Indo, Indo mantah bakeh Indo. Kanta no di Indo bakeh ambo kini ko, tantang di dalam maaf. Kok bisiak samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Bak no pado ambo kasian lah dapek biyek. Nan kaduo no di tantangan medan suruah tarantang, basamo medan bapaneh ka medan manjuang. Silang nan pangka kaduo pokok mambaok medan nan dari medan nan bapaneh ka medan manjuang. Rasono suri turah nan kain, nampak turah nan bintang, nampak tagarak, samo kito suri, taruih, samo satiru. Nan katigo no tantangan, bi mamintak ka nan ka buliah, bakaua ka nan ka rahmat, di lua sapatah, bi babaua ka pikua, di kapalo ka biduang, mantun babari nan indo. Di mana tu bunyi? Indo kandak bacakak balaku, sanang ati, sanang ati, kami sapangka indo. Baa parundiangan nyo? Yo, di parundiangan indo. Amin, kami doa indo. Mandoalah. Mano alamat indo? Ado nomor alamat indo? Tu lah. Nah, itu, itu no. Sudah mandoa kali, Nyek?